Oke teman-teman, balik lagi di Solid Channel. Kali ini saya akan unboxing keycaps bertemakan cyberpunk ya. Sini kita dapat untuk membuka keycapsnya. Di sini untuk keycapsnya sendiri. Di sini lama sekali saya udah nggak ngerombak-rombak keyboard saya. Oke teman-teman, ini keycapsnya kita dapat dua. Walaupun saya ini pakai keyboard yang 124 keycaps, otomatis ini nanti kepakai semua ya. Ini untuk keycapsnya sendiri. Oke, lanjut kita pasang. Kita mulai dari yang ini dulu. Kita masukkan sini. Oke, udah terpasang. Ini untuk outnya kita pasang di sini. Jadi teman-teman kalau mau masang keycaps, jangan lupa untuk mencabut USB nya dulu ya. Apalagi kalau teman-teman komputernya posisi hidup, nanti takutnya diganti, ditekan kita nggak nyadar nanti perintahnya apa, ini tambah error. Ini saya menggunakan keyboard dari Fantech. Ini udah kotor banget teman-teman, udah waktunya nanti biar saya bersihkan. Jadi di sini kita dapat untuk keycaps Dell ini ada yang warna hijau, ada yang warna hitam ya. Jadi terserah teman-teman mau ganti yang hitam atau yang hijau. Jadi di sini saya bingung, banyak banget untuk pilihannya. Ada yang hitam, ada yang hijau, ada yang biru. Jadi saya harus sesuaikan mau pilih yang mana.
selesai juga. Dan di sini untuk keycaps kontrolnya ini ada yang disingkat, ada yang enggak. Yang saya pasang yang nggak disingkat ya, biar bagus ya. Untuk home-nya sengaja nggak saya ganti sama yang tulisan saber ini. Coba kita nyalakan. Jadi seperti ini ya. Dia untuk keycapsnya nggak tembus ya, untuk tulisan kayak angka. Beda sama yang keycaps saya yang lama, dia RGB nya itu nembus sampai angka ataupun hurufnya. Dan di sini enggak nembus, tapi oke lah. Jadi seperti ini untuk keycaps Cyberpunk 2077 kalau nggak salah. Di sini kenapa saya ganti ya, biar nggak bosan aja kita kerja dengan suasana baru, itu kan lebih enak gitu. Sekian dari saya, jangan lupa like, subscribe di Solid Channel biar lebih berkembang dan memberikan tutorial untuk teman-teman. Oke, sekian dan terima kasih.